Parlamentu Nasionál sujere ba autoridade ne'ebé toma konta ba asuntu komérsiu atu tau kontrolu ba fornesedór sira hodi labele manipula folin sasán durante Natál no Tinan Foun. Deputadu António Verdial de Sousa ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e, relasiona ho fornesedór sira ne'ebé sempre manipula folin sasán, bainhira tama ba loron boot sira. Tanba ne'e husu ba autoridade ne'ebé toma konta ba asuntu ne'e, tenke kontrola folin sasán iha merkadu, hodi sira labele aproveita loron boot, hasa'e folin sasán tuir hakarak. Lakleur tan ita atu festeja ita-nia Natál. Natál ne'e loron boot, ne'ebé família sira presiza tuur hamutuk, família sira bele halo reenkontru fila fali familiár, i husu ba autoridade sira, liuliu ba sira ne'ebé trata asuntu komérsiu ne'e, atu kontrola presu merkadu iha terrenu. Liuliu presu merkadu iha ne'e, atu nune'e para labele ema sira fa'an sasán sira ne'e hasa'e folin, uza tempu ida ne'ebé mak ema hakarak halo festa uitoan, maibé sira hasa'e nia folin. Ne'ebé favór boot ida, na kualidade hanesan deputadu, ha'u husu atu governu tenke kontrola situasaun ne'e. Mas AIFAESA tenke marka prezensa nafatin iha terrenu, atu nune'e bele kontrola be produtu sira ne'ebé mak importadu sira ne'e, sira ne'ebé ita importa. Ita klaru ke ita la esporta. Esporta maibé ita hatene katak ita presiza halo esforsu liután para atu futuramente ita bele esporta. Maibé sasán ne'ebé importadu, espesialmente liga direta ba ai-han ne'e, presiza halo kontrolu másimu ne'e, atu nune'e para labele, tanba agora daudaun ita haree moras ne'e barak tebes. Moras ne'e afeta ba saúde, no hamosu moras ne'ebé oioin de'it, ne'e liga direta ba ai-han hirak ne'ebé ita importa. Tanba ne'e maka dala ida tan husu AIFAESA tenke kontrola sasán sira ne'e ho rigór liután. Aleinde ne'e, nia mós husu ba AIFAESA atu marka prezensa ho efetivu liután iha terrenu, hodi halo kontrolu ba kualidade produtu ne'ebé fa'an iha loja, liuliu produtu importadu sira. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.